Рӕстӕджы хорзӕх уӕ уӕд! Эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Абон нӕ ныхас сӕр скодтам нӕ республикӕйы арӕх чи не мбӕлы, ахӕм хъӕууон хӕдзарадон культурӕтыл. Дунейы нӕй ахӕм паддзахад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады куыст чи нӕ кӕны. Иутӕ быдырты фӕллой кӕнынц, иннӕтӕ та фосдарынады. Дыууӕ къабаз дӕр ахсджиаг сты. Фермертӕ архайынц афӕдзы дӕргъы хъазуатон фӕллой кӕныныл, сӕхи фӕлварынц ногдзинӕдтыл дӕр. Рагӕй-ӕрӕгмӕ нӕ быдырты байтауынц мӕнӕу, хъӕбӕрхор, сысджы, цъой, нартхор, картоф, хурмӕзилӕг, холлӕгты кӕрдӕджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай фӕлварыны хуызы кӕнынц ныронг зонгӕ чи нӕ уыд, ахӕм культурты куыст дӕр. Афтӕ ӕрӕджы Ирыстоны фӕзындысты спаржӕйы фӕзуӕттӕ. Кӕцӕй нӕм фӕзынд ӕмӕ ма цавӕр ног зайӕгойтӕ фендзыстӕм фермерты фӕрцы, уый тыххӕй нын радзурдзӕн республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь. Фӕлӕ уал цыбыр ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм спаржӕйы тыххӕй. Спаржӕ кӕм фӕзынд, уый бӕлвырдӕй зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ ма йӕ ныр дӕр зӕххастӕу денджызы былгӕрӕттыл фенӕн ис хӕдӕвзӕрдӕй. Ӕнӕдызӕрдыггаг у уый, ӕмӕ адӕмӕн зонгӕ уыд незамантӕй нырмӕ. Пайда дзы кодтой суанг 5000 азы размӕ дӕр. Хӕрынмӕ бӕззы, уый та адӕм базыдтой 4000 азы агъоммӕ. Астӕуккаг ӕнусты дугӕй спаржӕйы тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ уыйас бирӕ нӕ баззад. Ӕрмӕст дзы фынддӕсӕм, ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусты Францийы дзаг кӕнын райдыдтой сӕ быдыртӕ. Ног зайӕгойы тыххӕй хабӕрттӕ уайтагъд апырх сты ӕгас Европӕйыл. Адӕм февнӕлдтой сӕ хуымты спаржӕ садзынмӕ. Хосгӕнджытӕ дзы базыдтой адӕмы ӕнӕниздзинадӕн пайда кӕнын. Фӕлӕ та уымӕй дӕр бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд, афтӕ спаржӕйы фыццаг билцъытӕ фӕзындысты фынгтыл. Ӕрмӕст саукусджытӕм уыцы хорзӕх нӕ хауд, спаржӕйы-иу сахуыстой ӕрмӕстдӕр ӕвзаргӕ адӕм. Уый нудӕсӕм ӕнусы райдиан апарахат ис адӕмы хсӕн. Уӕрӕсейы та йӕ фыццаг хатт федтой ӕвддӕсӕм ӕнусы кӕрон. Хос кӕнынӕн дзы пайда кодтой. Ныртӕккӕ спаржӕйы тыххӕй чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг зын ссарӕн у, ӕвӕццӕгӕн. Ахӕлиу алы континентыл дӕр, Антарктидӕйы фӕстӕмӕ. Тынгдӕр ӕй сӕ фынгты фидауц хонынц араббаг бӕстӕты, Греци, Кипр ӕмӕ Цӕгат Америкӕйы цӕрджытӕ. Цы нӕхуызон хуызы йӕ хӕрынц, ахӕм нал баззад. Хомӕй, фыхӕй, консервты хуызы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕгас дунейы йӕ фӕзуӕттӕ ахсынц 130 гектарӕй фылдӕр. Хорз тыллӕг спаржӕйы сисӕн ис Уӕрӕсейы хуссарвӕрсты дӕр. Хъыгагӕн, алчи йӕ нӕма ӕмбары, куыд пайда у, уый. Миты рӕгътӕ куыддӕр дон фестынц, афтӕ чысыл фӕстӕдӕр спаржӕйӕн ацӕттӕ вӕййынц йӕ фыццаг билцъытӕ дӕр. Дохтыртӕ йӕ хонынц ӕвдадзы хос бирӕ низты ныхмӕ. Мӕхӕдӕг дӕн дохтыр ӕмӕ уын зӕгъын, ай у тынг пайда халсар. Уый тыххӕй мӕ алцыдӕр дзы ис, адӕймаджы цы хъӕуы, уый. Давлени дӕр ӕххуыс кӕны, сӕкӕрниздзинадӕн дӕр хорз ӕххуыс кӕны. Бирӕ цыдӕртӕ дзы ис, витаминтӕ зӕгъай, клетчаткӕ, фолиевый кислота. Дуне уалдзыгон мӕнӕ халсарты тых куы нӕма вӕййы, уӕд фыццаг йӕ у ӕмӕ тых кӕмӕ ис, ахӕм халсар. Ӕрӕджы дӕр ма тынг зынаргъ уыд. Хуымӕтӕджы нӕ фыста зындгонд Александр Куприн йӕ уацау «Поединок-ы», зӕгъгӕ, дам, ӕз паддзах куы уыдаин, уӕд, дам, спаржӕ йеддӕмӕ ницуал хордтаин. Уыцы ныхасыл ӕнцайгӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ паддзӕхты дуг ралӕууыд. Спаржӕйы аргъ кӕд нырма бынтон ныллӕг нӕу, уӕддӕр ын раздӕримӕ абарӕн нӕй. Ӕмӕ йын иугӕр нӕ республикӕйы дӕр йӕ хъомыс банкъардтой, иугӕр ӕм зӕхкусӕг йе ргом аздӕхта, уӕд фидӕны ацы зайӕгой сӕхицӕн ноджы фылдӕр адӕм саккаг кӕндзысты. Рӕсӕгӕй куы йӕ сагътам ацы спаржӕ, уӕд иу гыццыл тыхсыдыстӕм, уый тыххӕй мӕ никуы ничи сагъта. Ам нӕ республикӕйы ай фыццаг хатт ахӕм стыр плантаци у. Фыццаг ныссагътам 18 азы 10 гектары бӕрц. Ӕмӕ йӕ федтам, дыккаг аз нын уже дзӕбӕх ӕрзадис. Мӕн дзӕбӕх куы ӕрзадис, уӕд ма дзы ноджыдӕр ныссагътам. Ӕмӕ Ерманӕй уынут уӕхӕдӕг, тынг дзӕбӕх зайы, нӕ зӕхх йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕмӕ куыд хъӕуы, цы мбӕлы йӕ куыст кӕны. Ныртӕккӕ мӕнӕ цы къалиутӕ уынут, ай уже спаржӕмбырд фестӕм мӕй размӕ. Мӕ иннӕ чи ма дзы баззадис, уыдон рӕзынмӕ ауагътам. Мӕ сырӕздзысты где-то иу дыууӕ метры онг ӕмӕ ардыгӕй фӕззӕгмӕ фӕлӕудзысты. Адон хъӕуынц, цӕмӕй бынӕй бындзӕфхӕдтӕ чи сты, уыдон хуры энерги иннӕ азмӕ цӕмӕй ӕрвӕрой. Сӕкӕрӕй зӕгъай, витаминтӕй зӕгъай, мӕ бынӕй бындзӕфхӕдты уыдон сӕвӕрдзысты. Ӕмӕ иннӕ аз та цӕмӕй дзӕбӕх ӕрзайа, уалдзыгон уый тыххӕй хъӕуынц ацы къалиутӕ, ацы рӕсугъд къалиутӕ. Ну, расӕгӕй цӕмӕй афтӕ тыхсӕм, цӕмӕй кусгӕ йыл кӕнӕм, алцыдӕр кӕнӕм, фӕлӕ ма нӕ бӕргӕ фӕндид, фӕндыдаид, цӕмӕй мӕнӕ государство кӕй хонц, уый йе ргом махырздӕм иу гыццыл раздаха ӕмӕ нӕм истӕмӕйты фӕкӕса. Йӕ кредиттӕй, йӕ исты финансовый хабӕрттӕй, уый тыххӕй мӕ адӕймаг ма дзы фылдӕр дӕр бакӕнид, ноджыдӕр ма байтауид, уый тыххӕй мӕ йыл фӕрсӕг ис, куыд фӕзӕгъынц, потребность ис, фӕлӕ мах бон дӕр уыйбӕрц нӕу, цӕмӕй нӕхӕдӕг иууылдӕр кӕнӕм, уый. Ерман ӕм ис ноджыдӕр иу гыццыл хъуыдытӕ, цыма бакӕнӕм ам ацы гыццыл зӕххыл, уый мӕ уӕ кӕд фӕнды, уӕд цомут ӕмӕ фенӕм. Мӕнӕ йӕ ма иу гыццыл афтӕ куыд фӕзӕгъынц, экспериментальный ныссагътам, мӕнӕ йӕ иу фезалис. Мӕ кӕсӕм, йӕхи куыд бавдисӕн ис. Ома, кӕд уа гӕнӕн ӕмӕ амал мӕ йӕхи хорз бавдиса, уӕд ма дзы ноджы фылдӕр иннӕ аз ныссадздзыстӕм. Романа кӕсут уже сабыргай фӕцӕттӕ кӕны. Афтӕ иу гыццыл бургомау дзӕбӕх сбур вӕййы ӕмӕ тынг адджын ӕмӕ тынг рӕсугъд вӕййы. Йӕ Артем та ныссагътам алыхуызон къабускатӕ, цӕмӕй фенӕм мах климаты, мӕнӕрхонкӕйы климаты ӕмӕ куыд ӕрзайдзӕнис, цы рзайдзӕнис ӕмӕ йӕхи куыд дардзӕнис. Мӕ нӕ кӕсут, тынг дзӕбӕх йӕхи дары. Ма кӕс, цы рӕсугъд у уымӕ. Мӕ бӕргӕ афтӕ ма зӕхх куы уаид ӕмӕ афтӕ иу гыццыл нын ныххуыс куы уаид, уӕд дзы бӕргӕ ныссадзиккам бирӕ цыдӕртӕ ма. Мӕ уӕд ӕй фениккам, цы нӕм зайы мӕ нӕм цы нӕ зайы, уый. Хъулаты Юрий, Бититы Давид, Денис Ладик, сӕрмагондӕй программӕ хӕдзарадонӕн. Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ ныхас кӕнӕм хъӕууонхӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игоримӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ ныхас сӕр абон у, стӕм чи у, ахӕм культурӕтӕ нӕ республикӕйы. Мӕнӕ хуымӕтӕджы ацы быдыр дӕр нӕ равзӕрстам, спаржа, уый тыххӕй ма уый дӕр ӕрӕджы фӕзындис. Игорь, куыд цӕуы ацы фарстыл куыст, цӕмӕй культурӕтӕ парахатдӕр кӕной? Диссаджы культурӕ у. Ӕртӕккӕ нӕм Ирыстоны мӕнӕ ацы хӕдзарад ис фӕндзай дыууӕ гектары. Уый у ӕппӕты стырдӕр плантаци спаржӕйӕн ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Мемӕ нӕ кӕсӕм ӕртӕккӕ дзы фендзыстут, кусынц адӕм, рувгӕ кӕнынц мӕнӕ иу рӕнхъӕй иннӕ рӕнхъы астӕу цы кӕрдӕг зайы, хъыгдаргӕ чи кӕны, уый хъӕуы барувын ныртӕккӕ. Еру июлы мӕй тӕвд у, фӕлӕ адӕм уӕддӕр райсомӕй тынг раджы рацӕуынц, рувын райдайынц, уӕртӕ сӕм абон раджы рцыдтӕн ардӕм, мӕ сӕм кӕсын, къӕпитӕ барӕвдз кодтой, бригадир семӕ кусы, агрономтӕ. Мӕнӕ цыма фӕстӕмӕ ма скъолайы бонтӕ ӕрхъуыды кодтон, мах дӕр бирӕ фӕрывтам афтӕ. Ӕрмӕст цӕхӕра уыдис, ӕндӕр хабӕрттӕ. Игорь, ма мын абоны уавӕр хынцгӕйӕ, цавӕр культурӕтӕ ма хъӕуы сног кӕнын нӕ республикӕйы? Ног культурӕтӕ куы рахӕссӕм, мӕнӕ ахӕм редки кӕй хонӕм, уыдонӕй иу спаржа. Йӕ тыллӕг ын уже систой уалдзӕджы, ныртӕккӕ та йӕхи цӕттӕ кӕны. Рӕзгӕ кӕны ныртӕккӕ йӕ уидаг чи у, уый фидар кӕны йӕхи, зӕххӕй цыдӕриддӕр хъӕуы мӕ хурӕй райсын дон райсдзӕни, мӕ фӕззӕгмӕ ввахс мӕнӕ уӕле цы спаржа у ныртӕккӕ, уый карст ӕрцӕудзӕнис. Мӕ афтӕмӕй зымӕгиуатмӕ ацӕуы спаржа. Фӕстӕ та уалдзӕджы ногӕй зайын райдайы. Ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр загътай, ме рыгон бонтӕ ӕрхъуыды кодтон, зӕгъгӕ. Раздӕр скъоладзаутыл ластой быдыртӕм, цӕхӕрайы быдыртӕ кӕм уыдысты, уырдӕм. Ныр зайы уыцы цӕхӕра? Зайы, куыд нӕ зайы ныртӕккӕ дӕр, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ площадьтӕ кӕй хонынц дон къаддӕр сты ныртӕккӕ. Уӕд та хъомӕн бирӕ цӕхӕра хъуыдис. Ӕрхъомы цӕхӕра чи уыди, уый хуындис Екендорская, зӕгъгӕ, ахӕм сорт уыди, ӕмӕ уый хъуыди ӕнӕмӕнгӕй ровын. Афтӕ зӕгъон, мӕнӕ Псымохъӕу куыстам, уӕд уыдис ахӕм председатель Павел Резович Тедеев, зӕгъгӕ, бывший министр сельского хозяйства. Мазодр сайын кодтам рекорд афтид Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ Цӕдисы, Советон Цӕдисы уыди рекорд, ӕмӕ дзы радтам 800 центнерӕй фылдӕр иу гектары зади. Ер абон дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр культурӕтӕ хъӕуы сног кӕнын? Ома, кӕй нӕ кӕнӕм ахӕм культурӕтӕ, сног кӕнын ногӕй райдайын. Раздӕр нӕм уыдысты ӕмӕ фӕстӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕ нал кӕнӕм. Абон сӕ хъӕуы сног кӕнын, уыдон стӕ Ну, уый у севооборот, ӕмӕ уыцы севооборотыл абон нӕхъӕн республикӕ дӕр кусы. Уыдон сты нӕ хозяйствотӕ, нӕ фермерские хозяйствотӕ, стӕй дынджырдӕр хӕдзарадтӕ чи ис, уыдон, нӕхи министерство. Ма уыцы куыст цӕуы Мӕскуыимӕ дӕр. Алы бон дӕр вӕййы совещанитӕ, къуыри иу цалдӕр хатты. Ӕмӕ нӕ министр чи у, хъӕууонхӕдзарадон министр Мӕскуыйы, Патрушев хуыйны йӕ мыггаг. Уыдон нын фӕзӕгъынц, куыд ӕй кӕнын хъӕуы, цы кӕнын хъӕуы, дарддӕр куыд цӕуа. Ӕртӕккӕ рӕстӕг ивы Ирыстоны дӕр, Уӕрӕсейы дӕр. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, паддзахады цы культурӕтӕ хъӕуы, цы халсартӕ сӕ хъӕуы, зӕгъӕм, кӕнӕ дыргътӕ хъӕуы, уӕд уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, заказ ӕмӕ цы, цы, цы хъӕуа паддзахады, цавӕр дыргъ хъӕуа, кӕнӕ кӕрдӕг хъӕуа, ахӕмтӕ мах дӕр кусдзыстӕм. Уымӕй аразгӕ у, нӕ адӕмы, нӕ паддзахады цы хъӕуы, уымӕй. Зӕгъӕм, картоф, зӕгъӕм, спаржа, нахтор, мӕнӕу, хъӕбӕрхор, горошек чи у, уый. Бирӕ культурӕтӕ ӕртӕккӕ. Дӕ ныхасагъоммӕ уыдис ӕрмӕг ӕмӕ уым загътой, мӕнӕ спаржа кӕм стӕм нӕ, уый кӕддӕр равзӕрдис денджызы былмӕ хӕстӕг. Зонӕм, ӕхсӕртӕ доны былмӕ хӕстӕг зайынц. Кӕм ма зайынц, стӕй уыцы куыст дӕр мӕмӕ гӕсгӕ абон Ирыстоны парахат кӕны. Уыцы куыст дӕр ӕцӕгӕйдӕр парахат кӕны. Зӕгъӕм, Ирӕфы районы куы райсӕм, Ӕрӕфы районы, уӕд уым ис хозяйство, кӕцытӕ Цӕгат Кавказы питомник нӕй. Цӕмӕй мын Ирам куыд уынӕм, йӕ саженецтӕ чи сты, нӕ, уыдон рӕзын кӕнӕм ӕртӕккӕ Иравский районы дӕр. Единственный питомник на Северном Кавказе. Ӕмӕ уымӕй дӕр сӕрыстыр стӕм, лӕппутӕ кусынц, абон нӕм йӕ уыцы бӕлӕстӕ зайын кӕнынц, ӕмӕ уый дӕр тынг хорз у. Йӕ диссаг уый мидӕг и, ӕмӕ нӕ республикӕйы ис дыууӕсӕдӕйы гыццыл къаддӕр мӕнӕ хуымзӕххытӕ чи сты, уыдон. Ӕмӕ адӕм та рӕзынц, стӕй территори чи, уый та гыццыл республикӕ стӕм, Расянӕй хъӕу, хъӕууон хӕдзарады йе куы райсӕм. Ӕмӕ йӕ уый цӕмӕй хорз у ӕхсӕры культурӕ та. Рзайын кӕнынӕй ис афтид быдырты нӕ, фӕлӕ мӕнӕ нӕ къуыбыртӕ чи сты, хъӕдырдӕм, хохырдӕм хӕстӕгдӕр цы зӕххытӕ и, йӕ уыдон сӕ зайын кӕнӕн и. Зӕгъӕм, ахӕм опыт нӕм же Иравский районы дӕр и. Марат Караев, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, Кировский район куы райсӕм, уӕд та Дегустӕй уыдон дӕр ӕй бакодтой уыцы къуыбыртыл, уыцы ӕхсӕртӕ. Ӕхсӕр дӕр тынг хорз у, адӕмы хъӕуы ӕлхӕнӕгӕн и, ӕлхӕнынц ӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр уыдзӕни пайда нӕ республикӕйӕн. Нӕ уацхӕссӕг уыдис иу хӕрӕндоны ӕмӕ федта, мӕнӕ зӕгъӕм, спаржӕйы цы хӕринаг скӕнӕн ис, ӕмӕ йын ныхасы бар раттӕм, ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас уӕд ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Хорз, нӕмӕнг. Спаржӕ рагӕй дӕр нымад у хӕрзад ӕмӕ пайдаджын зайӕгойыл. Хъӕздыг у бирӕ витаминтӕй. Йӕ фыццаг ӕвзартӕ фӕзындысты зӕххастӕу денджызы былгӕрӕттыл. Историон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзы хойраджы хуызы адӕм рагзамантӕй нырмӕ пайда кӕнынц. Фӕлӕ йӕ фынгыл ӕвӕрынмӕ куыд ӕвзарын хъӕуы? Ис ӕй хомӕй хӕрын ӕви нӕ? Стӕй дзы цавӕр хӕринаг скӕнӕн ис? Цӕмӕй ацы фӕрстытӕн дзуапп райсӕм, уый тыххӕй не сфӕлдыстадон къорд араст нӕ республикӕйы хӕрӕндӕттӕй иумӕ. Лучше всего брать спаржу. Хӕринагӕн хуыздӕр уыдзӕн ӕгӕр чи нӕ алӕууыд, ахӕм спаржӕ. Уӕйгӕнӕн тӕрхӕджытыл фӕзыны уалдзӕджы, апрелы мӕй. Уӕлдай ӕхсызгон мын вӕййы, базары нӕхи фӕллойгӕнджыты продукци балхӕнӕн кӕй ис, уый. Уырызмӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд ацы зайӕгойы хуыз нӕ республикӕйы ӕрӕджы фӕзынд, уӕддӕр ӕй адӕм цыбыр рӕстӕгмӕ бауарзтой. Арӕх ӕй ӕлхӕнынц. Фӕлӕ зӕрдыл дарын хъӕуы иу хъуыддаг. Спаржӕ уазалгӕнӕны ӕгӕр бирӕ хъуамӕ ма фӕстиат кӕна. Спаржӕ дарӕн ис уазалгӕнӕны. Иу-дыууӕ къуырийӕ мӕймӕ онг ӕмгъуыдмӕ. Уымӕй фылдӕр ӕй куы дарай, уӕд хӕрынмӕ нал фӕбӕззы. Куыд ма рабӕрӕг, афтӕмӕй спаржӕ ӕххуыс у онкологон низтӕй рынчын адӕмӕн. Дзӕбӕх кӕны рӕуджытӕ дӕр. Йӕ руаджы фӕфидар вӕййынц зӕрдӕ ӕмӕ иммунитет. Адӕймаг хуыздӕр уынын райдайы. Спаржӕ ис хомӕй хӕрын дӕр. Хуыздӕр уыдзӕн лыстӕг билцъытӕ ӕвзарын. Бафтауӕн сӕм ис лимоны дон. Сӕрдыгон ахӕм хӕринаг адӕймагӕн тынг пайда у. Спаржӕ скӕнӕн ис хӕринаджы бирӕ хуызтӕ. Хъӕрмхуыппӕй райдай ӕмӕ суанг чъиритӕй, стӕй салаттӕй фӕуы. Спаржӕ фидауы алы халсаримӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йӕ бафтауӕн ис цыфӕнды хойрагмӕ дӕр. Ацы зайӕгой нӕ республикӕйӕн кӕд нырма ног у, уӕддӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ фӕзуӕттӕ фылдӕр кӕнынц. Адӕмӕн бамбӕрстой, ӕнӕниздзинадӕн пайда кӕй у, уый. Ӕмӕ афтӕмӕй рӕхджы хъуамӕ суа фынджы фидауц. Ӕлборты Алиса, Алена Чепкова, Денис Ладик сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Гагадыргътӕй та цӕмӕ раздӕхтам не ргом? Голубика хуыйны, уыцы гагадыргъ чи Мах уыдыстӕм Краснодарский крайы, федтам ӕй. Уым дӕр питомник ис, кӕмӕй зайын кӕнынц, уыцы еды голубика. Тынг пайда у, хӕдзарады, цы хӕдзарадӕй куса, нӕ, уымӕн у ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр пайда паддзах хозяйствӕн, стӕй паддзахадӕн дӕр налогтӕ дзы фылдӕр ис. Ӕмӕ йӕ цымыдис та уый тыххӕй у. Йӕ уыцы гага дыргъдӕттын райдай, мӕнӕ ӕппӕты тынгдӕр йӕ 4-5 азы куы схӕст вӕййы, уӕд, куы рацӕуы, уӕд. Мӕ йӕ бон у рӕзын 70 азӕй 90 азмӕ дӕтты дыргъ гага. Ӕрмӕст та зилын хъӕуы, мӕнӕ спаржӕмӕ куыд кусӕм, мӕнӕ кусынц чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ, уымӕ дӕр афтӕ зилын хъӕуы ӕппынӕдзухдӕр. Кӕд сӕвӕрдтой бындур, кӕд ратдзӕнис гага дыргъ йӕ тыллӕг? Мӕнӕ, зӕгъӕм, Алагиры районы ис иу хозяйство, кӕцыйы фӕнды уыцы голубикӕй куыст кӕнын ӕмӕ ныртӕккӕ зӕхх цӕттӕ кӕнынц, бахуым кӕнын ӕй хъӕуы, ныллыстӕг кӕнын ӕй хъӕуы, культиватортӕй йӕ бакусдзысты ӕмӕ фӕззӕгмӕ ввахс уыцы куыст конд ӕрцӕудзӕнис. Бирӕ дзы куыст цы агротехникӕ, нарезкӕ дзы кӕнын хъӕуы, каналтӕ, цӕмӕй сӕвӕрой, цыдӕриддӕр хъацӕнтӕ хъӕуы бахӕссын, уый. Дӕхӕдӕг дӕр, чи зоны, вӕййыс базары дӕр, стӕй дукани тӕрхӕджы дӕр феныс, цы нӕм зайы ӕмӕ нӕ тӕрхӕджыты цы рывӕрӕм ӕмӕ дзы бынӕттон продукци цы у ӕмӕ фӕсарӕнтӕй ласт. Йе рфӕсарӕйнаг продукцийӕ ма дӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайы, уый нӕм куы рзайд, зӕгъгӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын, Лада, дзырдтон раздӕр дӕр, тӕккӕ дӕр ыл дзурын кооперацийы тыххӕй, нӕ? Ӕрзайын кӕнын иу хъуыддаг у. Фӕлӕ йӕ кӕнын хъӕуы, йе рзӕгъӕм мӕнӕ спаржӕ куы райсӕм, уӕд ӕй ныккӕрдын хъӕуы, рымбырд ӕй кӕнын хъӕуы, сывӕрын ӕй хъӕуы. Мӕ мын ам ӕртӕккӕ гыццыл раздӕр федтам Реуазты Юрӕимӕ цех лини, кӕм, кӕмӕй кусынц, уыцы спаржӕй уый. Ӕмӕ куы бакусай, куы йӕ ныссыгъдӕг кӕнай, уӕд та уый фӕстӕ хъӕуы бахъахъхъӕнын. Уый тыххӕй та хъӕуы холодильниктӕ. Уый фӕстӕ дзы хъӕуы лини переработкӕйы. Нӕ? Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууон хӕдзарады министрад кусынц куыдӕй коопераци, системӕ хуыйны коопераци. Мёз кооперацийыл мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ республикӕйы дӕр тынгдӕр бакусӕм. Ныр ис ахӕм хӕдзарад, чи йӕм бавнӕлдта уыцы кооперацимӕ? Уым хъуамӕ коопераци иууылдӕр хъуамӕ уой хӕдзарадты. Споктӕ хуыйнынц уырыссагау. Барнӕй мӕ нӕма сарӕзтой ахӕм къорд. Аразӕм, архайӕм ӕнӕхъӕн республикӕйыл дӕр, фӕлӕ мӕнмӕ куыд кӕсы, уымӕ гӕсгӕ бынтон лӕмбынӕг ӕм нӕма бавнӕлдтам. Куыд ӕй зӕгъон, системӕйыл дзурын ӕз. Ома мӕнӕ раздӕр куыд уыди Советон Цӕдисы, алкӕмӕн дӕр йӕхи куыст ӕмӕ уыцы Советон Цӕдисы уыди колхозный системӕ. Афтӕ нӕ Влада? Колхозный системӕ уыди, совхозтӕ куыстой, колхозтӕ куыстой. Мӕ уый дӕр системӕ уыди. Ӕхсыр кӕй ӕрдыгътой, уый бацыдис районы, алы районы дӕр уыди ӕхсыркусӕн завод уырдӕм, кӕнӕ та дзул кӕнӕн, дзул кӕм фыхтой, ахӕм предприятитӕ. Ӕмӕ уый дӕр уыдис системӕ. Ома системӕ, производственный системӕ, куыд ӕмбарын, алы звено дӕр дзы у тынг вазыгджын. Йе уыцы системӕ нӕй. Ис ног системӕ, хуыйны коопераци. Паддзахад, абон Уӕрӕсейы паддзахад йӕ ууыл хӕцы уыцы системӕйыл. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мах архайӕм ыл. Фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, куыд нӕ фӕнды, афтӕ бынтон хорз нӕ къухы нӕм ӕфты уыцы системӕ саразынмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй хуыздӕр цӕуой, мӕнӕ кӕм сты ӕмыртӕккӕ хӕдзарады куыстытӕ, алы хӕдзарадӕн дӕр ма иуылдӕр уымӕ уый тыххӕй хъӕуы масштаб у нӕхъӕн республикӕ махӕн. Уым хъуамӕ саразӕм потребкооперацийы куы ӕртӕккӕ ахӕм системӕ. Уый фӕстӕ йӕ уыцы системӕ та хъуамӕ иугонд ӕрцӕуа Уӕрӕсейы иннӕ кооперативон системӕтимӕ. Уый ӕмбӕрстгонд у. Игорь, мын афтӕ куы ркӕсӕм, уӕд ис ма дыргъдӕттӕ дӕр, нӕ? Ирыстон у фылдӕр хъуыстгонд уыдис фӕткъуы ӕмӕ кӕрдойӕ бал. Абон ма нӕм цы зайын кӕнынц ӕмӕ фидӕнмӕ цавӕр ныфстӕ ис? Ну, абон нӕм, абон дӕр нӕм фӕткъуы, кӕрдо, мӕнӕ стӕм, кстати, ӕртӕккӕ Архонкӕйы, ам дӕр ис хозяйство, дыргъдӕттӕ дзы скодтой ӕппӕтдӕр зонут, ӕмӕ ма ам аразынц дыргътӕ ӕвӕрд кӕм ӕрцӕуой, холодильниктӕ кӕй хонын, йӕ уым. Уыдон хъӕугӕ кӕнынц. Дыргътӕй та цымыдисаг нӕм скӕс, уыдонӕй цы уа? Алтъамитӕ нӕм раздӕр задис, нӕ? Ну, задис нӕм алтъамитӕ. Ну, зӕгъӕм ӕй, мӕнӕ Кировский районы Дегустӕй куы райсӕм, уӕд им балтӕ зайын кӕнынц, черешня сӕ йе, чылауитӕ сӕм ис, ӕхсынцъы сӕм и, фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, алцыдӕр сӕм ис. Республикӕйы цы хъӕуы, уый. Банантӕм уӕ зӕрдӕ нӕ махсайы? Ананастӕ. Банан хъӕуы. Климат, ӕвӕццӕгӕн. Климат, нӕ климат. Зӕхх цӕуы, Ӕрзӕгъӕм мӕнӕ уыдыстӕм ӕрӕджы Абхазийы куысты фӕдыл, ӕмӕ уым зайы банан. Мӕ дзы банан чи дынджыр нӕ кӕны. Ахӕм, ну, гыццыл цыбыр банантӕ куыддӕр ме кӕрцӕм дӕр кӕронмӕ нӕ байгом кӕны. Афтӕ Ерманы базары... Ома хӕрзрӕгъӕд нӕ вӕййы, зӕгъынмӕ хъавыс? Кӕронмӕ не сцӕттӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ Йӕ ад ӕндӕр у. Йӕ ад дӕр дын ӕндӕр у, йӕ, куыд ӕй зӕгъон, йӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр ӕндӕр у. Нӕ йын фаг кӕны хур. Дӕумӕ гӕсгӕ цыма нӕм ӕрзайы там нӕ республикӕйы? Ома мын ахӕм цы нӕ зайын кӕнӕм, ахӕм культурӕтӕй. Ну, мӕм афтӕ кӕсы, йӕ голубикӕ тынг хорз пайда у, Уӕрӕсейы цӕуы хорз, уымӕн ӕз спаржа дӕр. Ермаз ахӕм диссаг республикӕйы чи рзайа, нӕ, ахӕм может быть ис. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, Ерманы овощеводство кӕй хонӕм, нӕ, уый нӕ адӕм цӕуыл сахуыр сты, уыдон сты пъамидортӕ, джитритӕ, хъӕусӕрийӕ дискӕтӕ иууылдӕр. Уыцырдӕм уал у ӕртӕккӕ тынгдӕр нӕ тых, нӕ тых, нӕ хъарутӕ уыцырдӕм скодтам. Цӕмӕн? Ома йӕ ды ныхмӕ не стӕм, спаржӕйы ныхмӕ дӕр, голубикӕйы ныхмӕ дӕр. Фӕлӕ уыдон куы ныууадзӕм, уӕд уый дӕр раст нӕ уыдзӕнис. Нӕ базовый еттӕ чи сты, культурӕтӕ, уый помидор ӕмӕ джитри, уыдон кӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй ма базармӕ куы рбацӕуай, алчидӕр зоны, помидор дӕр агурынц, джитри дӕр агурынц. Афтӕ нӕу, афтӕ у. Дыргътӕ цы дыргътӕ ранымадтам, уыдон дӕр агурынц. Фӕлӕ цард размӕ цӕуы. Ма царды мидӕг мах иуылдӕр нӕ тыхтӕ уыцырдӕм дӕр уый тыххӕй ӕрвитӕм спаржӕйыл дӕр, цӕмӕй ног культурӕтӕ, зӕххы къорийыл цыдӕр хуыздӕрӕй цыдӕр цы ис, уый цӕмӕй Ирыстонмӕ дӕр райсӕм ӕмӕ уый дӕр ам дӕр зайа ӕмӕ йӕ нӕ дуканиты дӕр ӕвӕрынмӕ базар дӕр. Финансон, финансон ӕгъдауӕй уый республикӕйӕн спайда у, ногдзинӕдтӕ кӕдон аразӕм, уыдон? Финансон ӕгъдауӕй, стӕй социалон ӕгъдауӕй уый у вазыгджын. Цӕмӕн? Адӕмӕн хъӕуы цӕмӕй уа йӕ стъолыл, йӕ фынгыл хӕрзхъӕд продукци, ног продукци. Ис адӕммӕ бирӕ запростӕ ис. Кӕйдӕр пъамидор хъӕуы, кӕйдӕр та спаржа хъӕуы, кӕйдӕр та фӕткъуытӕ хъӕуы, кӕйдӕр та джитритӕ хъӕуы. Ӕмӕ уыцы культурӕтӕ хъуамӕ иууылдӕр уой. Мӕ уый хуыйны севооборот. Структура пассивных площадей. Мӕ мах йӕ уыцырдӕм не ргом раздӕхтам, ме уыцырдӕм дӕр кусӕм. Ӕртӕккӕ хъӕууон хӕдзарадон министрады кой кӕнынц, цӕмӕй нӕ адӕм чи сты, чызджытӕ дӕр, лӕппутӕ дӕр, нӕ специалисттӕ уыцырдӕм ӕртӕккӕ лӕмбынӕг кусынц уыцы фарстайыл. Наукон кусджытӕ та се ргом здахынц? Ис нӕм, зӕгъӕм, Уӕрӕсейы академийы наукӕты центр дӕр, уым цавӕр куыст цӕуы? Наукӕ чи у, уый у тынг вазыгджын. Ӕр зӕгъӕм, ӕртӕккӕ куы райсӕм мӕнӕ спаржӕйы, спаржӕйы быдыры бадӕм, нӕ? Мӕ спаржӕйы куы райсӕм, уӕд йӕ технологи чи у, цӕмӕй йӕ рзайын кӕнай, йӕ хуым кӕныны, йӕ дисковат кӕныны, йӕ культиваци кӕныны, цӕмӕй ӕрзайа мӕ кӕрӕй-кӕронмӕ ацӕуай, йӕ переработкӕ, мӕ иуылдӕр наукӕ у. Наукӕ цӕуы разӕй, хъуамӕ цӕуа разӕй, ма уыцы хабӕрттӕ хъуамӕ наукӕ ахуыр сӕ кӕна. Ахуыр сӕ кӕна ӕмӕ сӕ махӕн непосредственно производствойы чи кусы, адӕмимӕ, культурӕтимӕ, уыдонӕн сӕ хъуамӕ цӕттӕ дӕтта. Ӕмӕ мӕнӕ цы темӕ райстам, уый вазыгджын темӕ у. Ӕнӕ наукӕ дзы размӕ цӕуӕн нӕй. Ер нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕй хъуамӕ ӕмбарой, ам цас фыдӕбон и наукӕйӕн дӕр, хицауадӕн дӕр, кусджытӕн дӕр, цӕмӕй ӕрзайын кӕнай ацы диссаджы спаржа, бакӕсут ма йӕм цы рӕсугъд у, уымӕ. Игорь, бузныг дын, мӕнӕ наукӕйы кой скодтам, махӕн нӕ уацхӕссӕг бабӕрӕг кодта уыцы центры ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабазы цы куыст кӕнынц, уый федта. Дӕуӕн та стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр, ӕппӕтӕн дӕр. Цӕгат Кавказы хӕххон ӕмӕ хохмӕ фахс хъӕууон хӕдзарады наукон иртӕстыты институт архайы нӕ республикӕйы агропромышленнон комплексты райрӕзтыл. Кусынц нӕ зӕххыл дзаджджындӕр тыллӕг кӕмӕй сисӕн ис, зӕхкусджытӕн та се фтиагыл кӕй руаджы бафтдзӕн, уыцы зайӕгойты хуызтӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ равзарыныл. Нас, хъӕдур, мӕнӕу, картоф, ӕртӕсыфон, соя, адон ӕмӕ ӕндӕр зайӕгойтӕ фенӕн ис наукон иртӕстыты институты быдыры. Селекцийы размӕ уал рафыссӕм зайӕгойты алы хуызтӕ. Ис нӕм фӕсарӕнтӕй кӕй ӕрбарвитынц, ахӕмтӕ, стӕй нӕхи бӕстӕйӕ дӕр. Мах сӕ ныссадзӕм ӕмӕ сӕм лӕмбынӕг фӕкӕсӕм, истӕмӕй рынчын кӕнынц ӕви нӕ, цы сын нӕ фаг кӕны, цы ма сӕм ис бахӕссӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ууыл сӕ хӕстӕ нӕ фӕвӕййынц. Кусджытӕ йӕ куы бамбарынц, зайӕгойы миниуджытӕ иттӕг хорз сты, уый, уӕд ын йӕ нӕлбилцъытӕ райсынц ӕмӕ сӕ баиу кӕнынц сылбилцъытимӕ. Афтӕмӕй сӕ быдыры ныссадзынц, фӕкӕсынц, цас тыллӕг дзы ӕрӕмбырд кӕндзысты, стӕй хъыгдард ӕййафынц ӕви нӕ, уымӕ. Фыццаг уал сыл нӕхӕдӕг фӕлварӕнтӕ фӕкӕнӕм ӕмӕ фӕкӕсӕм, цы ма сӕм ис бахӕссӕн, уымӕ. Цӕмӕй зайӕгой иу хуыз садзынмӕ сбӕзза, уымӕн стыр куыст хъӕуы. Фыццагыл мах бакусӕм, уый фӕстӕ йӕ арвитӕм паддзахадон фӕлварӕнтӕм. Ӕппӕт дунейы мӕнӕуы хуызтӕ минӕй фылдӕр сты. Институты быдыры дзы ныссадзынц 300. Сты Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Кавказы регионты хуыздӕр йӕхи чи равдыста, уыдон. Иу дзы мыййаг хъыгдард куы баййафы, уӕд ӕй специалисттӕ уайтагъд базонынц, уый ӕрдзы тыххӕй у ӕви мӕнӕуы хуыз йӕхӕдӕг фӕрынчын ис. Вот сейчас мы занимаемся Ныртӕккӕ уал байтыдтам тритикали, зӕгъгӕ, чи хуыйны, мӕнӕ уыцы хуыз. Ирыстоны йӕ арӕх нӕ фендзынӕ, афтӕмӕй та стӕм хатт кӕй садзынц, ахӕм нӕу. Арӕхдӕр ӕй раззӕгъгӕ фосӕн фӕдӕттынц. Фӕлӕ ныртӕккӕ мах архайӕм, цӕмӕй дзы хӕринаг дӕр уа кӕнӕн. Ӕппӕтӕй зындарддӕр сты хъӕдур ӕмӕ картоф. Тынг бирӕ низтӕй у сӕ бон фӕрынчын уӕвын. Хӕрзрӕджы фӕзындис картофы рӕмпӕг. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы халсары бӕрц зынгӕ фӕкъаддӕр, ӕргътӕ та сӕхиуыл схӕцыдысты. Институты кусджытӕ архайынц уыцы низимӕ тох кӕныныл. Уӕвгӕ, знаггадгӕнджытӕ ӕмӕ низтӕ бирӕ сты, фӕлӕ институты специалисттӕ уымӕ цӕттӕ сты. Саулаты Зирашӕ, Бжыккаты Алана, Денис Ладик, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Хорӕй хъауджыдӕр ма нӕ республикӕйы зӕхкусджытӕ разӕнгардӕй бавналиккой халсарты куыстмӕ дӕр, фӕлӕ уал дыууӕ хъуыддагӕй къуылымпы кӕнынц. Сӕ иу, цӕттӕ продукци кӕм дарой, уый нӕй, уӕдӕ ма йӕ дарддӕр бакусынмӕ дӕр уавӕртӕ хъӕуы. Уыдонӕй дӕр нырма зӕхкусджытӕ фаг ӕххӕст нӕма сты. Разӕгъгӕ, ныртӕккӕ аграрон къабазмӕ паддзахад цы цӕст дары, уый кӕд быдыры кусджыты фӕбонзонгӕ кӕнид ӕмӕ та рӕхджы кӕд хъӕууонхӕдзарадон продукци куыстгӕнӕг заводты уынӕр нӕ республикӕйы райхъуысид. Ӕппынфӕстаг адӕймаг ныфсӕй цӕры, ныфсджын уӕвын зӕгъы нӕ зӕрдӕ дӕр. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.